Hi guys. Hwnkhe Prohat, I like done. Nono do sister. Hambai, hambai, hambai. Norok jotono ang kisa yathirok sui tongwi mani. Hwnkhe norok nakardi kisa ano. Prohat, ang tabuk no nini video nai paitro bai nini vlogs rok. Hambai belai kheno Prohat nono, nono bo ang khlainai do tamo wnglang bai kunu wngya. DS tamo live da khaina, thu da thu live khaina, hinkhe ba live khaidi. Thamjing akon khlai tongo DS. Hello. Hello, Sahil, hello tamo under Free Fire Funny Gamers bai, oi bai, hini. Jotono lamsogo, jotono friends no like done khaidi monai song norok jotono kisa nini bai no. Tamo kok bo saliya, wanakha. Ta wanadi kok sai tongo, ang kisa yathirok sui phaimani se baire thangwi nai. Hinkhe kok sai maliya norok nakardi ano do. Nini para boro, para mwtwi o phi aini, bumutwi phi ani, ani para hinkhe Gorji do. Nini para khe borosa Prohat? Nini para boro, do kok kwrwi aini. Boro Debbarma bo kok, bo Reang kok sai tong sara. Ang hai Reang kok rok aswk buji thaliya o. DS re biyang kwma kasa DS, DS. Ani yak nahala, yak pura sajak si. Kosom moja. Kosto wng tongo. Kakrabon se ang, oh, Kakrabon bazar o thang phaikha bole. Ang ani video nai do Kakrabon ni, ani video upload wngnai, upload khainai khwna tong glak. Taini di nogo wngano do video nai tong di nwng Kakrabon bazar rok ni nuknai nwng. Ang Kakrabon o thangjak, Kakrabon tei ani baisong oro thangjak. Gana se bwlasa Kakrabon ni hinkhe banglai Gorji ni si do. Ang bo Gorji o onek no thangjak bai, o ako sahi tini se nuk bla, nwng se ang LB khlai khe phaiya hinkhe tini no nuknai ble, nwng bo phaiya hinkhe ba ang LB rok khlaiya tongkha ta Sahil. Khatang sukha nono Sahil. Tai rok tongnai rok kisa do kwtal hinkhe kisa subs khlai ridi please. Monai song nini bai no kisa, nini bai ni channel no kisa subs khlai ridi tai like done khai di monai song. Boro Sahil nwng kaham da saka de ani dol rok tongo aro bai. Oh, hinkhe beri tong phai di da nini dol rok noro, nini oro beri, nini dol no beri tong thai, ano oro beri tong phai di. Prohat tam saka bai nwng Boroghat, Buraghat da sinija, Buraghat le siniya, khlai khnakha Buraghat hinwi ma thangya ko, bo jaga ba abo Buraghat hinwi khlai khnakha, tei ma thangya ko do. Saka hai da. Haino khatangkha bwle Sahil. Kubui no khatangkha. Ani LB o je je ano bisi comment khainai borok rokno ang miss khlaio, mar khaino ang LB o phaimaya hinkha hinkhe. Ang jodi tabuk LB phaikha hinkhe borok phaiwi ano comment khaikha mo hinwi uansugwi tong ta. Hinkhe Ekbar Sangma, hi hino, hello Ekbar Sangma, kaise ho? Bro jaga ang thang thango ble bai Gorji o, oh, phaidi tabuk taisa. Gorji o bere tong phaidi. Sahil, nono nukkhai direct like done. Abono bagwi no miss khlaio bisi norokno kisa naikha hinkhe no like done khai ribaio tei comment kaham kaham khlaio. Hinkhe tei ani LB pai aswk norok logi ri tongo bagwi bisi miss khlaio norokno ang borok kaham rokno hinkhe aswk khe bwkhao mane sai abo saibo saipaiya. Hinkhe Ekbar Sangma, Sangma saka, "ठीक हूँ, अभी क्या कर रहा है?" Ekbar Sangma, Prohat tam saka bai ang tini no nini live o puila do, do hambai belai kheno Prohat nono ani LB o nwng tini puila phaimani bagwi. Ekbar Sangma for like, thank you Ekbar Sangma, thank you. Hwnkhe Prohit nwng mai da chakha, Ekbar Chakma aap khana kha liya, Ekbar Chakma abhi garmi hai, haan, aaj bahut garmi ho. Comment khai di kisa. Prohat bai, Moti Ranjan Tripura, Ekbar Chakma, 10 khana khaunga. Acha, Ekbar Chakma ke bola, 10 khana khaunga. Thik hai, Moti Ranjan Tripura, nono nukya dukha ble, gam dui tong, gam no Moti Ranjan, nono bo nukya dukha, nwng bai bo comment, nini comment bo ma poriya dukha ang Moti Ranjan. Prohat Debbarma bai nini video bo ang nini no first time naijago bai, nono subscribe rwjak bai ang do do belai kheno hambai nono. Ekbar Chakma kahan chala gaya? Haan, bolo abhi. Biyang thangbai kha kisa comment o khaijabadi norok ano khe jotono support khaibadi please. Norok support belai kheno important, norok support nango no nango. Tai jodi kwtal wngwi tongkhe bo subscribe ribaidi kisa. Hwnkhe waisa to sebiri rikha do. Mwkhang waisa jang jang khe nuknai jar khe ang to sebiri rikha bwskangni to. Hwnkhe norok tabuk le sama, tabuk le sai mankha norok Sahil, I love you, bye. Thank you, Sahil. I love you samani bagwi nono belai kheno hambai do, Sahil. Mokolo tos bang bang tongkha do, Prohar ani idea bai ang khe nono Biloniani rokni se wngkhna hinwi tongo bai. Nini title Tripura sina bai. Ani title Tripura no, haiphano ang Biloniani ya do. Ang Gorjini, ani achaimani jaga hinkhe ang Dolaio se achaio do. Omo hinkhe ani norok saimana. Tamoni bagwi ang tabuk Gorjio tong. Ang tabuk khe Gorjio tongo ta. Ani asol para hinkhe Dolaio. Hinkhe Moti Ranjan Tripura, ano nwng sidui sini, ang Dumasorani se. Sinio Moti Ranjan mane bo parani nwng kisa sale, Dumasora bo parani bo. Sahil Debbarma, mwkhang phunugwi kok sake borok naio. Acha, abono ta. Ang khe mwkhang phunukna lachio. Abagwino mwkhang phunugwi kok sana muchungjaya ta. Hambai do Sahil no omo hai khe samani bagwi ano kisa bahai khe buinai, bahai khe tamo omo sama ano kisa idea samani bagwi. DS tamo sakha tamo live khai khe biyang biyang kwma thangkha ang kwmaio, ongko live on khainai kisa ang yathirok sui tongwi kha ta kisa, yathirok bo suya bo kisa, Yathwi rok suo thunani swkang hwnkhe yathwi rok ma suya ta hwnkhe yathwi rok sui tongwi kha ta. Proha tamo saka bai nini ko nini LB o bai Bindiya bo de phaisa phai bwle Bindiya monai bo ani favorite se do vlogger ni bisingo bo ani favorite se. Wngkha Bindiya. Bono moja nangjago ang. Monai Bindiya phaio bo phai bwle tabuk hwnkhe borok sokpaiya ko. Wngkha live khainani bisingo ta vlog LB khainani bisingo jotono lai kisa hamjago ta phano bono khe teibo hamjago ta. Hwnkhe tei rok kisa like rok ridi ba please nini bai no kisa. DST. Tata samale wngo o sakango biko. Tamo tatal saka ba DS le teisa buino se tatal sao hinwi sai tongkho. Sahil saka tamo khukchwi kwchak daily lipstick da phul. Borok nwng ani daily khukchwi kwchak nuksa. Ang lipstick la bo ma phulo bwrwi rok ani khukchwi somo do, o bagwi ang lipstick ma phulo, lipstick rok kisa phulwi na bo ta. Thu Sahil mwnwi na muchungo ang nwng hai khe rok ta sadi mwnwi kothok mwnwi kothok kok rok kisa. Prohat saka ang bo bai, Prohat tamo saka ang bo bai Bindiya no pura thas wngjago bai, pura funny funny kok sao bai Bindiya le. Motiranjan Tripura tamo saka Hadupara ni Botoli bazar ni, Hadupara ni Botoli bazar ni, o do do Motiranjan. Nini bumung asol de Motiranjan? Botoli bazar ni. Sini Botoli rok le ekbar Chakma kya bola. आप कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ। Ekbar Chakma DST saka muitu da tong sana pokui o chajaknai le poklak. Tamoni pokna sa pokya hai phano kisa time maya ni bagwi khlai manliya ang nogo ma phaikha hwnkhe ba nogo khe net maya do. Ekbar Chakma pa बहुत लिपस्टिक लगाया है। नहीं, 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 बहुत नहीं। कहाँ? लिपस्टिक नहीं लगाया इतना ज़्यादा। Prohat saka bai bini para Teliamura sena bai Bindiya ni nok. Oro ni hinwi sao bo Birendra Tripura like done do. Birendra nono belai belai kheno hambai nwng like done khaimani bagwi nono paiphlaiya paiphlaiya hambai. Kuti kuti hambai. Gotai nwng kwtal wngwi tong hwnkhe subs bo khlai rwdi. Sahil tamo saka kumui kwrwi da. Nini kumui le nogo kwrwi ja. O saka phaiphuru hinkhe ba ang LB khlai maliya. Norokno phunugwi mankha mo, norokni kumuino kisa live o. Bobo kisa lachijago do, bono Raj tamo saka. Tamo bo, ebo khorogo. Raj nono ogo welcome do, ani LB o. Welcome to my LB, Raj. Prohat, mai da chakha da bai. Mai rok chakha, muya chakhwi bai mai chakha monai, nwng khe mai da chakha sa. Ko Prohat, tei Sahil rok mai da chakha, DST mai da chakha monai. Kacha 100% love love kacha, 100% love love, ha ha, wngjak tabuk. Tamoni se ang hamjago, hamjago, DST. Nono bwkha bai no hamjago pura. Like done khai rwdi DST kisa, nai. Tamo hamjaya tongna sa jotono hamjago. Ani hamjaya borok kusu kwrwi. Jeswk ano naisle phano ang o borokno teisa ang bisi bisi khe hamjagwi mano. Norok kisa ano support khe di, je je kwtal nai tong norok kisa subscribe ribai di do, monai song norokno kisa ang request khaijago. Norokni support belai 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 khe nango DST. Jing jing se pho nwng tabuk tamni sa. Sabo sa jing jing se hwnwi. Jing jing ya bwle ekbar sama, आप खाना खा लिया? हाँ, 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 खा लिया। Bamboo shoot se खा लिया। Prohat, bai ang nono nok taisa siniyang Kakrabon go ang nono nukha. Ang kok swngnai do bai, ang kok sadi do bai. Kok sana ang kakra bono lai tei thangjak glak do. Bai chwng oro thang twi se o bazar o habwi nai chwng khorsa rok khlai thango. DST ha ha hinmani tamo mwnwi sa DST nw lai kisa goda mane chengra hai de ma tong ekbar sangma. इसलिए bamboo सब खा के आप बहुत मोटा हो गया। हाँ, मैं तो मोटा नहीं हूँ, मैं हेंगला हूँ, मैं चिकना। Bamboo shoot खा खा के। DST, ang le pokjak, ha ha. Nwng to poknai no DST, o bagwi nwng ani LB rogo phaiya, ani video rogo naiya. Nwng muitu manjak liya pokjak kha. Nwng bai no. Kisa light off ma khaiganai. Bokhorok kiting kha light bai se mokolo jing jing khe painai. Hwnkhe Proha saka nini bai ni para khe boro sa bai, ani bai ni para hinkhe Chundul phung Chundul, Chundul sisini, Chundul da hin, Chundul da hin. DST, nini kok se sabla ang ba. Oma, ha, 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 tamani kok sasa, nwng se pokjagwi thangkha ba, ekbar sangma. मैं भी देंगे स्वीट के साथ चिकन। Tasty होगा ना? Tasty हुआ होगा आपका। DST, tabuk khai khe off ma wngta borok masa, ha, ha, ha. Tamsa? Tabuk khai khe off ma wngta borok masa, ha, ha. Oi DST tamo, tamo sasa omo Prohat saka. Sundul se bai ang sini ble. Sundul se na tamo khe sundul bo hino tei chundul hino. Bai no samo khwna ta, ang kobang din bo semo chundul hinwi sao. Sundul sina, sundul, sundul bo hino bui, obono se taisa aphuru khe tamo jani bo chundul hinwi sai rikha, sai manya ta. Nwng saida man sundulo thangjak da no? Chwng khe wai khalai thang phai do. Nwng kisa ani kok vlog rok nai di, norok nugwi mannai, ang takhum tabuk upload khaiya kho kisa. Late wngnamo. DST ta mwnwi di. Ses. Mwnwiya, mwnwiya. Nwng tamo di khe ma mwnliya ta DST. Ekbar sangma, मैं भी त्रिपुरा जाऊंगा। हाँ, आ जाओ ना। Sahil biyang kwma khasa. Ekbar sangma, आओ, हमरा त्रिपुरा में। Amo sini, amo sini Buragar para bai kisa gana o bai. Oh. Gana nai hwnkhe le. Duibar ba thangkha, duibar. Baini para. Obo dini din se wai khalai se thang phai chwng thuya. Gari reserve twlang thang kha. Sinjoro. Proha DST comment khai gari kisa masa. Ya tongnai ba bai chini para bai le kisa gana se hwnkhe. Oh, nong para bai gana se na. Chwng khe waisa phano thangya ni, bisi thang paliya ni, kisa hachal jago ta. Hwnkhe norok hai to thangmani, thang phaimani gana jago ta. त्रिपुरा जाकर किसका साथ में रहेगा? क्या बोला? हाँ, आ जाना हमारा घर में। Je je kwtal friend tongnai song kisa go subscribe khlai ridi do, kwtal nai tongo hwnkhe norokno request khaijago ang. Kisa norok kisa ano subscribe ridi ani channel no. Ngo join khaibaidi ang bai kisa please. Tai like dan ridi tabuk no kisa like dan ridi je kwtal rok ta. Prohot bai nwng Potisori mela naina da? Potisori mela o ma thangya kho waisa phano, Ras mela na bele Potisori bo. Naijakya kho, waisa phano nukya kho. Prohot, bai. Nwng le nini naisa Potisori mela, norok bai gana da Potisori? Prohor ang thangjak bai. Oh, ang ma thangya kho, waisa phano. Thangnai ulo. Tabuk thangraya kho. Je je kwtal kisa subscribe ridi o. Wngkha DST biyang kwma khasa DST comment khaibaigadi kisa nini bai no. Prohor bai Kalabon bai Gorji gana sina kisa. Kalabono bo ma thangya kho, haiphano gana hinwi le sao bui, ang Kalabono bo ma thangya kho. Ang sudu Gorji jora se ma thang kho. Gorji tei yang Dataram Riyang para ta. Oro ma thangkha. Sundulo, Sundulo ma thangkha aswkno. Prohor, ang joto gana no gurijak bai. Oh, chini oro bo guri phaidi khe, chini oro bere tong phaidi wngkha. Prohor do. Chini oro bere mairok chai thang phaidi waikhlai. Umi phaikha bele monai bai, ang kisa pore phainai tongdi do. Tongo, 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 tongo. Nono naising tongmani ta, nwng suppose phai ang khe bo tabuk sophaio. Like di thangdi ta ekbar sangma. Prohor, aw bai. Bere tong phaidi chini nogo. Je je ani LB o bisi bisi comment khainai chini oro bere tong phaidi kisa do. Wngkha phuru bere tong phaidi tamo sanai. Wngkha Sankranti phuru phaidi. Kisa norok jotono invite rinai ang gana kha hwnkhe. Ang LB khai phuru norok bai manjak khe. Wngkha phuru phaidi. Sankranti phuru hangrai phuru phaidi. Hwnkhe ekbar sangma khe abola, मैं अगले हफ्ते त्रिपुरा जाऊंगी, हाँ, आ जाओ, ekbar sangma. Biranjoy, hello, hino, hi, Biranjoy. Oh, Prohatam saka, ihi bai, ulo khe nwng lachijagwi kharkele ang norokni nogo thangkhe bai. Tam lachijakma tongsa, ang lachiya. Biranjoy tam khai haino tongo. Biranjoy, nwngle bahai tong, kaham da? FM Rangen Samrajyo hai hino, hello, hello, hi FM Biranjoy bai hino, kaham da Biranjoy monai, like done khaidi monai. FN tam saka, I love you hino, thank you Biranjoy, kaham no. Oh, nwng mai de saka, saka di monai Biranjoy, tai like done khai di monai. Nwngle hino khe ang bo kaham no, tini swk jora le Ishwarni asirbad bai kaham kwrwng no tongjago, kaham kwrwng phano omo kisa chaya na hadi. O mui waphri kaiya da, wngkha mui gana gana khe waphri kai riya da, o wa o se da hai khe bokini togwi tongjak kha ta, hai khe romani se da bai se hai khe togwi rikha hwnkhe ba, o chomo thwi thang bai kha hwnkhe aswk saya mung do, thwi thayani bagwi sawi tongkha ta mar kheno. Tam khainai, tam khainai haino tongnai ta monai. Prohat saka bai nono full support do, do monai belai kheno hambai, omono sob full support khaidi ano. Kisa norok jotono support khaibai di monai song, je je kwtal nai tongnai rok bo kisa subscribe khlai ridi. Prohat monai hai kheno jotono support khai. Biranjoy bai ang nono subscribe khai rikha. Do hambai do Biranjoy, nono like done bo khai rwdi Biranjoy, nwng bo jagani wngkha Biranjoy, nwng bo jagani wngkha kisa sakala. Biranjoy bai nini para boro, ani para hinkhe Gorji, asol para hinkhe Dolaio ani asol para, hinkhe ang tabuk tongmani hinkhe Gorji, Gorji norok sai manglak yang Matabari phaising, Matabari lai phaio chini Gorji. Hinkhe hambai do, like nono belai kheno ano subscribe rimani bagwi. Ambasa ni, oh, Ambasa hinkhe ba ani para gana se ble, Biranjoy. Ani para gana, ang khe Dumasora ni si do, ang Dumasora o achaio ta. Tabuk khe Gorji o tongo. Ang Tripura se. Oh, nwng Tripura do. Tripura hwn Tripura tama jat nwng salakya. Nwng Tripura do hinwi swngdo Biranjoy. Hinkhe ang Tripura no. Nwngbo Tripura hwn tama jat khe sakde Prohat. Bai ang kisa mai word word khaigrana do. Tata, bye bye do, bye do, belai kheno hambai. Mai chai pai hwnkhe teisa phai phidi do monai, monai Prohat. Ang jephuru LB phai nwng phaidi tei ani vlog rok bo naidi kisa de monai. Hinkhe Biranjoy, hinkhe oh, hinkhe le naitong kok sadi kya, nwng naitong de sale, naitong. Biranjoy naitong nwngno, ang bo naitong no do. Ang naitong kok sanai. Prohat Debbarma, Dumasora o bo ang thangjak ble bai ba tamo aswk guri mansano. Sabni oro thang Dumasora o. Acha Hajalma o. O Prohor o bai nainai nwng ta uanadi akon. Naidi Dumsara sabni nogo thang kisa sagadi. Biranjoy bai nwng chwla lajak twi. Nwng chwla lajak hai de ma tong nai di ba kya? Thirok ma tongwi tong kha. O ba, sinjot phaimani guruk guruk guruk. Guruk khe sinjot sinjot rw maio. Proha dol rok bai kisa guri laimani ta bai 15 August o, ba 15 August o thik khe berai wngkha tamo hinai thuida phaikha sa Dumsara thangmani thugui da phaikha. Birenjoi ang siya, ang siya ble. Nwng siya. Proha ihi bai. Oh, oh. Waikhlai, bahai khe waikhlai phaikha sa. Dumasara biyang phaising dolaini Ambasa Dumasara ni da Ambasa Monu, Monu Dumasara o da thang. Ambasa bo parani no. Nwng siya, Dumasora. Birenjoy. Aphuru han Monu o bai, oh, oh, oh. Monu bridge rogo thangkha da, Monu bridge rogo. Hwnkhe Prohat mwnai bo class o pori tong mwnai, mwnai Prohat. Birenjoy, nwng Ambasa bo parani bo. Prohat, i bai a bridge no naina bagwi no thangmani bai. Oho, wngkha borok, o borok wngkha hinwi oro borok masa bakhlaimani omono norok nukha na, hinkhe obo naina thangkha na. 15 August ni swkang da wngkha omo bakhlaikha omo. Oh, 15 borok to waisa phuru se bakhlai bile. Omo to semano se 15 August ba. Oh, semanya bile. Takla 15, hinkhe 15 August, hinkhe September, October. 15 August ni pore se borok bakhlai bile na oro. Bo nini bwsa koijon, Birenjoy tamo swng, Birenjoy tamo saka, boi nini bwsa koijon, hwnkhe Birenjoy swngkha, 13 maini se, Prohar saka bai, ang khe college one semester go pori tongo bai, bo college o pori sa mwnai, kaham kok pori di, kaham khe Prohar mwnai, kaham khe pori di. Ulo chakiri rok mandi. 13 mane, oh, 13 mile bojo ang le siya. Gamkok.